Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Hunando bo konfiansa. Entrevista ku. I bon bini, bon bini riba otro plataforma di Entrevista ku i tambe e página di Nos Tres. Masu klaro, mi ta yama bo bon bini i un felis tardi. Ami ta Shani Ignacio i huntu ku Achim Henriquez awe nos ta bai presentá, nos ta bai kuminsá eigenlijk na presentá un programa nobo kual ta Sa Bo Derechi. I esaki ta un tópiko bo por bista bastante amplio pasobra nos tin derechi riba hopi kos, pero nos sa tur esei. Dus awe bo ta invitado huntu ku nos, nos ta gradesido ku bo laga nos drenta te serka bo, te kaminda ku bo ta, kisas den bo outo òf na bo kantor i na bo kas, anto pa asina nos tambe por informá bo. De paso mi ta yama un bon bini na Achim tambe ku t'ei kaba den backstage einanan huntu ku mi. Achim, bo t'ei? Sí, nos t'ei, kayente kayente. Wa bon kima? No, no, no. Bo kima Hopi hende, great. sí. Aki, manera mi a hasi den e introdukshon awor, mi a bisa ku práktikamente nos tin derecho di hopi kos tanten ku nos ta na bida i tambe despues di bida bo por bisa. Anto no ta tur nos sa den tur kaso. I awe e meta di nos programa ta, nos serie ku nos ta bay kuminsá kuné bo por bisa ta pa mantené nos komunidat, mantené tur esnan ku ta sigui nos na altura di kiko ta nan derechi riba sierto tópikonan. Awe nos tin un tópiko, bo derechi despues di entiero, despues di defuntu òf ora morto a kai den un famia, kiko tur ta bo derechi riba herensia, tur eseinan. Mi ta kere bo tambe bo a prepará ansiosamente e programa aki pasobra e ta un programa ku kisas awe ora lo ta tiki pa nos splika tur kos, Pero e puntonan mas importante sigur ta esnan ku ta bai bin dilanti. Claro. Sí, di berdad un tópiko ku ta ekstremadamente amplio, di loke ta trata erfrecht, tur loke tin di haber ku ora un persona fayesé, kiko tin ku pasa ku su bienesnan i su debenan. Esei ta ta algu ekstremadamente ekstenso. Nos mester mi ta kere un par di siman pa nos splika di laster un detaye. Pero mi ta kere ku awe nos por atendé e e kern, e kosnan di mas importante di di e tópiko aki, ku tòg nos por duna un aporte ku hende sa un tiki mas mihó unda nan ta pará. Mi ta kere diariamente, no den bo trabou so, pero unda ku bo bira, hopi bene ta aserká bo ku diferente pregunta mirando ku kisas nan ta kana ke pregunta pa largu tempu, no juist nan lo tabata den e situashon, pero tòg ta kuriosidat ta buta ku hende ke sa tòg un tiki mas. Anto mi ta kere diariamente lo bo tin ku kontestá algun pregunta ora bo bai den eventonan sosial entre otro. Si bo no kore pa e sierto hendenan bo ta haña bo gewoon den ora di trabou. Sí, supermarket. Supermarket ta un, un lugar tentativo pa e tipo di preguntanan. Ke menciona, estamos ando ba gim den supermarket, kuminda, sí, kada. Ay, ay, no. Bueno, laga nos van al grano. Yes. Doño di cas a fallece. Kiko wo? Adera. Ja. E no ta tin yu, nos tin dos escena. E no ta tin yu, anto e otro escena ta ke tin yu. Ja. Um, laga nos wak asina aki. Uh, no ta bai pa ta un doño di cas, e por ta doño di auto, e por ta doño di loke sea. Um, eh, in ieder geval ta trata di un persona que fallece. Uh, Sí. Ora e persona fallece, e ta stop di existi legalmente. Anto e ora ei nos leinan tin un un manera di reemplasá e persona aki ku otro hende. Esei ta loke nos ta yama erfrecht. Ya, ke men bo ta reemplasá e persona aki ku su erfgenaamnan, ku su herederonan. E manera ku esei ta sosodé no nesesariamente mester ta yu, pasobra manera den e geval ku bo a indiká promé e persona no tin yu, por ta un ruman tambe, por ta si no tin ruman e ta bai ariba e ora, bo ta bai wak e mama ku tata si nan ta na bida ainda e ora nan ta bira heredero. Dus e lei ta di tal forma skibí ku semper eigenlijk tin un heredero. Ya, ke men di ta ma den masha tiki geval bo ta bai haña ku un persona ta fayesé anto ku di niun forma tin un hende ku ta heredá algu, anto ya e ora ei bo ta bai yaba den un situashon ku e propiedatnan ta bai kai pa direkshon di di algemene middelen, no, nan ta bai direkshon di gobièrnu e ora ei. Pero den tur otro geval semper tin un heredero di un of otro forma, sea ta un yu, sea ta un ruman, sea ta un mama of un tata, bo bai te asina leu di un tio. Dus depende ken ta e personanan ku ta na bida, tin un volgorde den esei naturalmente tambe ku lei ta deskribí, anto asina bo ta yega na ken ta e heredero. Awor bo a yega na na establesé ken ta e heredero. Legalmente e forma di hasi esaki ta dor di bai un notario. Anto laga un notario traha loke nos konosé komo un verklaring van erfrecht. Anto e verklaring van erfrecht aki ta un dokumento kaminda e notario ei ta bai hasi e investigashon kaminda e ta establesé ken ta e herederonan di e persona ku a fayesé. Si bo a make kos aki mei un bia den bo bida, bo sa ku den e momento ku un persona fayesé, anto bo tin ku yega na su kuenta bankario, por ehèmpel, bo no por yega na esaki sin un verklaring van erfrecht. E banko ei no ta bai aseptá nada no nada otro si no ta un verklaring van erfrecht, i si tin mas heredero, tur e herederonan ku tin menshoná den e verklaring van erfrecht lo mester duna un poder na bo pa bo por yega na e kuenta bankario. Dus e verklaring van erfrecht aki ta un dokumento hopi importante, ta un dokumento ku ta eigenlijk sentral den kon bo ta bai sigui atendé ku un un herensia, no, ke men di un situashon di herensia. Hopi importante pa tur hende komprondé semper den herensia pasobra pa un òf otro motibu den práktika nos ta ripará hopi bia ku Ora un hende fayesé, tur hende kier sa tin ku e haña, pero un hende no ta komprendé ku tin ku e paga tambe. Anto esei ta un un parti ekstremadamente importante ku un persona ora e fayesé e no ta laga bienes so atras, sino hopi biaha e ta laga debe tambe atras. Lusten en lasten. Eksaktamente. Anto, ya, esei ta algu ku pa bo splika hende tin bia sigur den e situashon ku nan ta aden na e momento ei. Hende kaba e fayesé òf nan ta den un diskushon familiar kaba over di e bienesnan. Anto bo por splika nan ku hey, great, nos tin e situashon aki pero nos tin ku bai tene kuenta ku e debenan di e nalatenschap tambe, di e herensia. Ya, esei no semper ta fácil i tin ora no ta ni kai den bon tera tampoko. Pero mi ke enfatisá e kos aki pasobra esaki ta un dje tópikonan sigur den den nos komunidat ku hopi bia ta wòrdu lubidá ku ta ekstremadamente importante pasobra sin atendé ku e debenan bo no por yega na un repartishon di e herensia. No ta papia di repartishon di bienes pero ta un repartishon di e herensia kompleto ta bienes i debenan. Dus ja, e e partinan ei mi ta kere ta e partinan esensial ku bo mester tene kuenta kuné na e momento ku un persona fayesé, di kiko bo tin ku hasi, e kaminda ku bo tin ku kana, bai un notario, buska un verklaring van erfrecht, ku mi sa ku ta tarda, ya, mi sa ku esaki ta tarda ekstremadamente hopi, no solamente pasobra awor aki tin wachtlijstnan basta largu na notarionan, pero tambe pasobra mester di un un stamboomverklaring di kranshi, anto esaki tambe ta tarda bastante pa wòrdu trahá. Dus henter e proseso pa bo yega na un verklaring van erfrecht tin ora ta dura lunas te kasi un aña pa bo por kompletá esaki, ku ta hopi frustrante pa hendenan ku ta den e situashon ei. Dus esei, pero ta e kaminda ku mester kana, sin esaki eigenlijk no tin muchu kos ku bo por hasi ku e herensia te na e momento ku esei ta hasi. Awor mi pregunta ta, na momento ku esnan ku a fayesé tin por ehèmpel dos yu, Tur yu tin mesun derechi? Sí, lei ta indiká ku na e momento ku un persona fayesé, manera den un situashon di un pareha ku ta kasá anto nan tin dos yu, ku e kasá ku keda na bida, e kasá ei ta esun ku ta haña tur bienes den e den e herensia, e ta haña tur bienes, anto e e kasá i e yunan tin por e mesun aandeel, ke men e mesun parti nan tin den e herensia ku a keda atras, i e yunan ta mantené e ora ei un un vordering, ya, un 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 claim riba e pariente ku a keda atras pa e parti ku nan no a risibí na e momentu ei. Anto pas ora e di dos ouder fayesé, e ora ei nan por bai kobra e parti ku nan ta toka den e herensia anterior. Ok. Mi tin un oyente aki nan òf un siguidó aki nan ku a hasi un pregunta ku si esun ku a muri, dado kaso no tin nada riba papel, kiko lo pasa? Pero e tin bienes sí. Bon, ta netamente esaki, wak, si no tin nada riba papel ta nifiká ku e no a traha ningun tèstamènt. Anto ora bo no traha tèstamènt, e lei ta preskribí kon bo tin ku repartí e bienesnan. E bienesnan t'ei, ya, ke men di por ta kas, por ta outo, por ta muebles, por ta hasta akshonnan den un kompania, por ta tur sort di kos. E bienesnan ei kombiná ku e debenan ku kasi semper t'ei, mester wòrdu repartí di un òf otro forma i lei ta preskribí eksaktamente kiko tin ku pasa ku nan. Entonces e ora ei e ta e ta e manera mi a splika awor ei, e si ta si ta nan un hende ku ta kasá, e kasá ta haña tur kos na e momento ei, anto te ora e kasá fayesé e ora e yunan ta toka den e herensia. Anto dado kaso e no ta kasá? Si e no ta kasá, anto e tin yu, anto e yunan ta haña Outomátikamente. Outomátikamente e yunan tin e herensia. Esei ta si e no tin tèstamènt, no? Ke men si e tin tèstamènt, den su tèstamènt el a deskribí eksaktamente ken ta su erfgenamenan, ken ta su herederonan, anto kon e repartishon tin ku bai. Último tempu bo bia bo ta tende e pregunta, un mayor por desheredá un yu? Sí, esaki ta Of automáticamente e yu ta heredero? No. Pa basta un par di aña kaba nos a introdusí aki na Kòrsou e posibilidat ku bo por desenredá un yu kompletamente. Dus antes nos tabata konosé un kos ku nos tabata yama legitime portie, un porshon legítimo ku ni maske kiko bo hasi den un tèstamènt bo no por a kita esei for di un yu. Pero esei no ta eksistí mas den nos leinan, ke men e ora ki bo por desenheredá un hende for 100%, ke men bo por sak'é kompleto for di bo herensia. Awor dado kaso ku ami bisa mi no ke, mirando ku bo a indiká eigenlijk ku mi ta lusten en lasten, anto mi ta bisa no, ami no ke, mi no ke, mi por sta mi parti af? Sí, pasobra e ta un un risiko ku bo ta kore na e momento ku bo aseptá e e herensia. Anto p'esei mes lei ta duna diferente posibilidat di kon di a aseptá e herensia. Anto netamente pa evitá e problema aki tin e posibilidat di di aseptá e herensia, loke nos ta yama benefisiar, ku bo ta bisa ok ta solamente si tin un un saldo positivo den e e herensia e ora ei mi ke mi ke aseptá esaki si e saldo ta negativo mi no ta mi no tin interes den e herensia. Hopi interesante. Awor na momento ku un mayor traha un un tèstamènt laga mi yam'el asina. E tèstamènt ei e por trahe el laga nos bisa el a trahe for 50 aña entonces señor a muri ku 95 aña. E mesun tèstamènt ku el a traha for su 50 aña e mes a keda bálido. Sí, e tèstamènt no ta kaduká. Dus e tèstamènt ta keda vigente te ora ku e persona mes revoká e tèstamènt na bida òf e traha un tèstamènt nobo. Dus si bo lesa bo wak e manera ku tèstamèntnan ta wòrdu trahá den práktika, bo ta mira ku kada bia ku un tèstamènt nobo wòrdu trahá ta revoká esunnan ku ta tin anteriormente pa evitá diskushon despues. Dus bo por tin tambe ku tin hende ku ta traha den nan bida, nan ta traha no unu pero por ta te tres, kuater òf sinku tèstamènt dependiendo di e fase di nan bida ku nan ta, e relashonnan ku nan tin e momentu ei, etsetera, etsetera. Ya, i algu ku mi ta kere ta importante pa hende sa ta ku e tèstamènt no ta konosí pa otro hende, ke men di e persona ta bai un notaris, ta e notaris sa kiko tin den e tèstamènt ei i e persona ku a trah'é. Anto ta nifiká tambe ku, por ehèmpel, kosnan ku nos a mira den práktika ku ta bastante funny, ku un pareha ta bai notaris, esun ta bisa e otro ku, ey, bo sa, nos ta traha, laga nos traha tèstamènt djasina aki, djasina aki, nos ta laga kosnan pa otro. E siguiente dia un di nan ta bai e notaris bèk, anto kambia su tèstamènt hacia di otro forma. No tin un manera pa e otro un por ripará ku esei a sosodé. Ke men. Unda ku e wowo sera. Sí, ora e wowo sera e ora bo ta ripará ku e fastball a bai. Pero esei ta e parti di e tèstamènt ku e ta algu personal di e persona ku bai e notaris i un otro hende sa esaki te ora ku e persona fayesé. Wow. Mas ku klaro nos ta gradisí esnan ku ta hasi programa aki posibel ku ta Henriquez Law i tambe I Am Tastic ku ta esnan ku ta hasi esaki posibel i muda ku e dega te serka bo kaminda bo ta oyente i siguidó. I nos ta kontento ku nos tin algun reakshon tambe i nos ta kontinuá mesora ku aki. Aki un pregunta tambe ku lastu tempu mi ta òf un remarke ta ku ami mes personalmente ta topa kuné ku tin e ta bisa bo ku tin e ta bisa bo ku ami ta esun ku ta take care ta ami ta esun ku ta duna mantelzorg men praktikamente den tur mi rumannan mi dies otro rumannan mi tin mas derecho. Paso, mama ku papa debe sa ka ami, ta ami ta kore bandu kaminda, ta ami ta kushiná, ta ami ta hasi tur sort di kos. Ta ami ta drecha nan kas, ta ami ta hasi tur kos, ke men. Ta ami tin mas derecho riba e kas, ora nan bai e kas ta pa mi. Ya, lamentablemente lei no ta mira asina. Ke men di bo por hasi tur e esfuersonan ei, pero si e persona ku fayesé ora e tabata na bida no a traha un tèstamènt i laga tur kos atras pa bo, Esei ta nifiká ku ora e fayesé e repartishon ta sosodé kon konforme lei. Anto ta tur hende ku ta kualifiká komo erfgenaam konforme lei, tur ta bai toka pa partinan igual den e herensia. Dus esei ni maske kuantu esfuerso bo a hasi pa e persona na bida e no ta kambia nada den e kuadro ei. Loke mi ke enfatisá si ku tin te asta reglanan den nos leinan Kaminda por ehèmpel ora bo tin hendenan ya di edat ku ta den kasnan di kuido i òf ku tin personal serka nan pa kuida nan na kas etsetera ku lei ta impidí te asta òf ta duna in ieder geval e posibilidat pa bo por eliminá un un tèstamènt ku ta na fabor di un kas di kuido asina òf na fabor di Personanan ku a kuida e persona ei den su lastu fase di su bida i ku derepente e ora ei tin un tèstamènt ku ta duna nan tur kos. Anto esei netamente ta pa protehá, bo por bisa, e sistema pasobra un persona ku ya ta den e fase ei di su bida ta hopi vulnerabel, anto e ta hopi aksesibel pa e tipo di hendenan aki ku por influensiá pa laga kos atras pa nan ku eigenlijk no tabata e bedoeling si e persona ei tabata bon bei ainda etcetera etcetera. Dus lei ta duna tur e e protekshon ei na e sunan ku ta keda atras. Awor dado kaso promé ku e persona muri aki e disidí ku mi ta parti tur loke mi tin den mi yunan no a sobra nada. Por. Tambe sa sosodé tòg? Ta sosodé, ta sosodé hopi, vooral den den famianan mas prudente ku nan ta skohe pa traha strukturanan legal kaminda ta repartí tur e bienesnan mas importante. den un forma ku nunka mas nan no ta nan no ta bai kai den un herensia. Por ehèmpel ta hasi uso di fundashonnan òf di otro strukturanan legal kaminda e ora ei na e momento ku e persona fayesé òf promé ku esei mes outomátikamente un di e yunan òf un otro hende ta bira esun ku ta karga e derechonan di e fundashon òf karga derechonan di kualke otro entidat. Dus e posibilidatnan ei t'ei, pero tambe bo tin e middensegment ku ta disidí di gewoon kamba regalá tur kos. Dus ta regalá un outo aki banda nan, mi mester mi outo mas, tuma mi outo òf e kas aki no ta interesá mi mas, mi ta bai den un kas di kuido, mi ta bai notaris bai pas'é riba bo nòmber. Ke mei tur eseinan ta kosnan ku ta sosodé ya regularmente, no ta algu hopi straño ku ta algu ku ya mas ku mi ta mir'é mas sigur un tres kuater bia pa aña ku un hende ta yega serka mi ku algu asina i ku nos ta asistí nan pa atendé algu asina. Dus no ta no ta algu ku ta kompletamente straño ku ku hende ta hasi. Kuantu tempu despues ku e persona fayesé ta kuminsá atendé ku tèstamènt? E tin un tempu mará na dje òf ta dependé e famia? No, fe ora e e persona fayesé, ke men di e e dia ku e persona fayesé, ya e momento ei nos ta papia di openvallen van de nalatenschap, ya, ke men di fe di e momento ei e e herensia ta vigente i n'e momento ku e herensia ta vigente ya bo tin derecho di bai testamentregister i hasi e investigashonnan si tin un testament etcetera i bo por kuminsá atendé tur kos. Dus bo no tin no di warda, ta algu ku bo por atendé for di day one. Pero ya, di mes esei den práktika no ta sosodé nunka, ku un par di uitzondering daar gelaten, pasobra mayoria hende ta den nan verdriet, nan ta bezig ku entiero, nan ta bezig ku diferente otro kos i meestal ta dura un ratu despues di e verwerking di tur eseinan promé nan kuminsá atendé ku asuntu di herensia, pero téknikamente, strikt juridisch, e ta posibel pa hasié for di e dia despues ku e persona fayesé. Wow. Kua ta e pregunta ku mas tantu abo ta haña tokante di e tópiko aki? Bo sa, e ta varia. Mi no por bisa ku tin un pregunta spesífiko ku ta bin hopi. Loke mi por bisa bo si ta ku kada situashon ta riba nan mes. Kada famia tin nan mes kosnan, bo bo no por wak solamente for di e punto di bista di kon e famia ta formá, pero bo tin ku wak tambe e manera ku e bienesnan a wòrdu atkerí, si nan ta atkerí den en persona òf si si e bienesnan ta den sierto entidatnan òf si tin strukturanan ku ta hunga un ròl. Ke men kada situashon ta riba nan mes, dus Pa mi sa bo precies ki ya kiko ta e pregunta di di mas regular no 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 por echt pinpoint un pregunta ku ta así pero mi ta kere ku hendenan ora nan hasi pregunta mas bien ta e kosnan spesifiko di nan situashon ku na e momento ei ta formando un un problema pa nan por yega na un klausura esei ta loke nan ta bin kuné. Wow. Awor, dos hende por traha un testament of kada un testament ta di un hende? No, lei ta te asta prohibí e posibilidat di traha un testament pa dos hende. Dus bo no por hasi esaki, kada hende tin ku traha nan mes testament. Esei ta totalmente imposibel. Si disidí di hasi esaki tòg, so lei ta premirá ku bo ta haña un notario loko ku ta disidí hasié tòg. Anto e ora ei lei ta bisa e e tèstamènt ei bo tin ku konsider'é ku e no ta eksistí. Ok. Mi tin un pregunta aki ku ta bisa, laga mi wak un ratu. Ah no. E pregunta a bai. E pregunta aki ta. No, no tin awor ke pregunta. Pues dos mayor bo bisa un pareha ku kasá no por bai bai traha testament anto e bini bek atel aki. Mi tata tabata doño di un negoshi huntu ku nuebe ruman en total dies doño hopi lucha kada hende ku nan pensamentu anto meerderheid bepaalt. No ta fásil. Den un kaso asina mi no sa ku tur ruman a muri Mi ta kere e mucha homber a geef aan ku su tata si a fayesé. Anto ki ta pasa eigenlijk ku su parti? Pasobra ta di e negoshi tin dies otro doño. Sí, wak, bo tin ku mir'é ku e e akshonnan di e negoshi ta kai den e herensia, no? Ke men e mester bin un repartishon di e akshonnan mi ta kere, si mi a komprondé e remarke bon. Ya, i esei lei ta preskribí kon e ta bai den nan situashon. Dus si no ta tin un tèstamènt, e ora ei kada un ta toka e mesun mesun parti den e akshonnan. Uitzonderingen daar gelaten, ja, por tin situacionnan caminda, por ehempel, e tata aki a casa mas cu un biaha cu ta trece cierto diferencianan. Pero esey ta precisamente bisa cada un dje cosnan aki ta cosnan cu bo tin cu wak riba nan mes. Wak e situacion di e persona cu a fayece, ki kico kiko e situashon hurídiko ta ta na e momento ku el a fayesé. Anto ora bo por duna un konseho mas klaro over di kon di sigui dilanti i kiko di hasi. Pero ta bèrdat si e remarke ta mi ta rekonosé esaki ku bo ta mira ku un mayoria di e e herensianan aki kaminda tin tres òf mas ruman ku tin ku repartí algu, kasi semper ta kaba den diskushonnan ku ta dura masha masha largu mes pa bo por solushoná. Si mi bisa ku mi tin awor aki sierto kasonan kaminda nos tin por lo ménos un seis òf shete aña ta proseder na korte aden, esei no ta un uitzondering. Dus esei ta algo ku ta sosodé mas ku regular den kasonan di herensia. Dus e ta ami ta preferá semper di na e momento i semper mi ta spera ku hende ta yega na un momento trempan serka mi i no ora e kos ta bira un problema kaba. Pasobra ora e kos no ta un problema ainda, bo ta purba tòg di informá hende, eduká hende mas tantu posibel ku bo ta evitá e diskushon entre e herederonan. Pasobra una bes ku esei start, ya, meestal no tin un final di dje i bo ta keda e ora ei ku un situashon ku kada un kos ta un kos ku bo ta duda den e otro, anto problema ta sigui kaminda no ta na nodi eigenlijk. So lei ta preskribí eksaktamente kiko tin sosodé. Dus no ta asina ku un por perhudiká e otro òf hoe dan ook. Al final ta konforme lei tin ku repartí. Ok. Un persona muri e tin tres yu. El a kis pa e laga e kas, e tin un kas so, el a kis pa laga e kas pa e yunan. Kon esei ta bai? Kada un yu tin un tersera parti den e kas. Korekto. Kua balor di e kas e ori? Sí, nan tin, nan tin un tercera parti den, ya, mi tin ku splika esaki tin mas mihó. E persona por a kis dos kos. E por a kis di a nombra e tres yunan komo su herederonan, e mester ta nifiká ku el a laga un tèstamènt atras. E ta bisa, yu A, B ku C, mi ta nombra nan komo mi herederonan, anto obviamente nan ta toka un tercera parti den e kas, pero nan ta toka un tercera parti den tur sobrá kos tambe, inkluyendo e debenan. E persona por a disidí tambe, ey, den mi tèstamènt mi ta hasi algu otro, mi ta legateer, un palabra hurídiko, mi ta legateer e kas na mi tres yunan. Kiko esei ta nifiká? Ku lòs for di sobrá di e herensia, e kas aki mi ta sòrg pa e bai pa mi tres yunan. Anto e lei ta duna un kantidat di kondishon ku bo tin ku kumpli kuné promé bo yega einanan, ku kasi semper ta wòrdu kumplí kuné. Anto e ora mester repartí e kas ei entre e tres yunan. Meestal einan e bululú ta start, pasobra bo tin tres yu e ora ei ku tin derecho riba e kas. Anto un di nan ta disidí ku ya, eigenlijk mi tin nada di hasi ku e e tersera parti ei, mi ke bende mi kas. E otro ta biba afó, e tambe ta bisa, ey bo sa, ami tampoco tin muchu interes pa mi tambe bende kos. Anto riba tin un un di tres ku ta biba na Kòrsou ku ta biba den e kas. Anto esei no tin muchu gana di bende, pero e no tin e forsa ekonómiko tampoko pa kumpra e otro dosnan su parti. Anto lamentablemente e ora ei e manera ku esaki ta wòrdu solushoná ta ku mester bende e kas anto duna kada ken nan parti. No tin un otro solushon pa e situashon ei. I práktikamente einan bo bisa un guera start tambe, un rabiamento start. Esei semper ta resultá den un guera pasobra ya bo mes ta komprondé ku esun ku ta biba den e kas semper ta sinti su mes ya. toch wel beetgenomen door di su mes rumannan, dus e situacion ei nunca no ta dushi pa bo ta den. Ok, hopi interesante. Prácticamente sa yega na asina ku no tin solushon den kasonan asina. Bo sa paske mi ta puntra? Pasobra hopi bes bo ta haña ku kasnan pará awor aki na Kòrsou mes pará, nan ta kon kasi kai. Anto simplemente pasobra un ruman kisas no ke firma. Ainda e esei ta algu bálido ku paso un no ke firma pa bende, e kas tin keda pará, e kaso ta hold un ratu? No. Esei tin diferente forma pa solushoná e problema ei. Ya, mi no sa, mi ta kere mi bai splika nan, nos ta kaba mañan, pero laga nos, laga nos in ieder geval establesé ku e problemanan ei semper tin solushon. Ora ta trata di no por bende paso un no ta werk mee etcetera, esei tin solushon i tin solushonnan te asta riba plaso relativamente kòrtiku pa por kompletá un benta asina. Kiko ta sosodé despues di benta? Esei ta e doló di kabes, paso bo a bende anto bo tin ku repartí e sèn. Anto e repartishon di e sèn ei por ta einan si tin un diskushon ku ta dura un tiki mas largu pa bo por resolvé, pero e benta mes di e kas eigenlijk kasi nunka esei no por wòrdu impedí dor di un persona gewoon asina. Ok, ta haña ta haña su parti di dje. Sí, sí. Bo no por, lei ta indiká te asta ku niun hende no ta obligá di keda den un den un un komun di bienes, no? Ke men di bo den momento ku bo, por ehèmpel, ami ku bo disidí di kumpra un kas huntu, anto un dia mi fada, mi no ta mi no ta obligá di keda deelgenoot den e kas ei huntu ku bo. Mi disidí ku, ey, bo sa, sea bo ta kumpra mi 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 parti fei mi òf nos ta bende koroto, anto nos tur dos ta haña nos parti. Esei ta posibel. Bo no tin e obligashon di keda den e situashon ei. Pero práktikamente, manera mi a indiká awor tambe, ora bo bin ku sierto pensamentunan asin dilanti, eigenlijk ta inisio di un guera, un malkontentu sin fin, paso paso abo no keda den e kas, ami tambe, ami tin un gastu, pasobra mi tin ku paga bo e kas, òf mi tin ku buska otro un kas mi tambe. Sí, esei semper ta forma un guera. I e tin di haber ku ku nos kultura naturalmente, pero ya, e tin di haber tambe ku hopi bia ku kosnan ku a krese yega einan durante di hopi tempu i no a wòrdu resolvé, anto e ora ei ya dia dia yega di bai resolvé, ya e kos a yega asina leu kaba ku si bo bai purba resolvé e momento ei e tin hopi mas implikashon ku si lo bo resolvé for di day one. Anto einan bo ta haña malkontentunan hopi serio ta ta tuma lugá. Paso ya komprendibel tambe bo tin hendenan ku ta dependé e ora i kaba di uso di e kas etsetera ku nan no por bai un otro kaminda sin tin ku pasa dolónan serio. A un persona ku un yu ta nesesario bo bisa pa traha un tèstamènt? Bon, ta rekomendabel semper pa traha tèstamènt den kualke situashon ku bo ta, ku bo tin yu òf laki tin yu òf kon ku e situashon ta, pasobra e tèstamènt hopi bia ta duna un klaridat inmediato di ya kon e herensia tin ku wòrdu atendé. Si e testament no t'ei, ja, sowieso bo tin ku bai den henter e trayekto di bai buska un verklaring van erfrecht, stamboomverklaring, etcetera, etcetera. Diskushonnan over di ken tin ku haña kiko. Dus, ja, e bo ta pa bo evitá gran parti di esei, un testament ta yuda hopi. Ok. Basi mishon awor ei, ku dado kaso ku e persona no tin yu, e no tin ruman, e ta bai ariba ora na su mayornan, to? Korekto. Ok. Kon e kon e kaminda ta eigenlijk si e no tin yu? E ta bai promé na rumannan, despues ruman e ta bai pa mamanan. Juist. Anto si dado kaso den e e geval ei e mamanan tambe fayesé, e ta bai pa subrinanan. Mi no sa fe mi kabes, pero tin tin un okay. tin un lista, tin e e e ta deskribí den lei kon leunan ta bai, su mi ta de vierde graad of ta kiko, dus e ta e ta basta ekstenso si. Kaminda bo ta keda buska tòg un hende den famia ku lo por remplasá esun ku tabata mas serka ku ku ya no ta ei mas. Pa e ora ei tuma e ròl over di di ta heredero. Pero eigenlijk i sigur aki na Kòrsou kaminda ya tòg nos famianan ta basta ekstenso, nos no sa tin e situashon kaminda no tin heredero. Ke men semper bo ta haña un kaminda un heredero. Awor sí. Mas ku klaro siguidó nos ta agradesí bo un bes mas pa bo sintonia. Mi ta mira hopi reakshon, mi ta mira ku tin hopi hende sigui nos. Kòrda si bo tin pregunta, manda nan libremente, nos ta kontestá nan mesora. Nos ta gradisí Lo Henriquez, Henriquez Lo, sorry, pa hasi esaki posibel i tambe I Am Tastic Optical Frames Boutique ku ta hasi e programa aki posibel riba e atardi aki. Manera bo por sigui nos, si awor ki bo a drenta bo sa ku Jim ta bezig ta splika derechi di esnan ku a keda atras despues ku un persona fayesé. Ata nos tin un persona ta puntra ki heredero lo keda pa semper tòg. Mi ta komprendé presis kiko lo e ke men ku esei, pero mi ta kere manera bo indiká, sea bo ta asept'é òf bo no ta asept'é. Sí, bo, e momento ku bo ta heredero, si bo a aseptá en ieder geval, bo no ta stòp di ta heredero. Dus, si mi a komprendé e remarke bon e ora si, bo ta keda. E momento ku bo a disidí bo ta heredero, bo ta heredero pa semper, bo no ta stòp di ta esaki. Ok. Dado caso no, Achim, tin un caso kaminda e tata, of ja, e oma, in ieder geval e persona ta laga e kosnan atras pa su nietu, of su nietunan. Su yu no ta na bida, ketu bai, e nietunan ta minderjarig. Dus e yu eigenlijk ku ta mayor di e nietu, of nietunan, ta e ta keda esun enkargá te na momento ku e yu bira meerderjarig, toch? Korekto. Pero esei no tin muchu di haber ku erfrecht. Loke bo ta haña e ora ei ta ku basá riba e testament di oma. Oma ta disidí den su testament mi ta laga tal i tal bienesnan pa mi nietonan. E ta nombra nan e ora ei komo esunnan ku tin ku heredá tur kos. Anto ora e nietonan heredá e ora ei nan mes, dor ku nan ta minderjarig ainda, nan ta handelingsonbekwaam, ke mende nan mes no por hasi nada ku e e propiedatnan òf ku e kosnan ku tin, enton nan mester di nan nan oudersnan pa por hasi esaki. Ke mende esei e oudersnan lo tin ku beheer esaki te ora nan tin e edat adekuá pa nan mes por hasi nan kos. I den kaso ku tin debe, e mayornan èntelijk bo bisa tin ku keda paga e debe pa evitá ku esaki ta bira aun mas tantu. Sí, e idea ta naturalmente ku semper bo ta purba paga e debenan ei for di e bienesnan ku a bin for di e herensia mes. Dus, por ehèmpel, si bo ta tin propiedatnan te ku 100.000 florin, anto ta tin debe di 10.000 florin pa paga, Bo ta zòrg e ora ei di saka e e 10.000 florin ei for di e 100.000 florin ku a keda ei pa bo por paga. Ta keda 90 atras e ora ei ku ta bai pa e herederonan. Ok, hopi interesante. Ta tin algu mas ku segun bo ba lubidá? No, no ègt. Loke mi por bisa si ta ku aki na Kòrsou nos tin e tendensia di no atendé e asuntunan aki. Anto esaki ta trese problemanan masha grandi mes. Tin diferente lang onverdeelde boedels aki na Kòrsou, kaminda no pa un pero pa vários generashon kosnan no a wòrdu repartí. Hopi bia terenonan grandi aki na Kòrsou ku ya di un òf otro forma overgrote opa a fayesé, despues di esei tur hende tambe keda fayesé, fayesé bien abou. Anto awor aki bo tin 50, 60 hende ku ta heredero, tur pleitá ku otro over di kiko diu pasa ku e tereno, anto no tin un manera pa yega na un akuerdo e ora ei over di kiko diu pasa. Anto netamente pa solushoná e tipo di problemanan aki, algun aña pasá a introdusí e posibilidat pa por hasi un petishon na korte kaminda bo por atendé ku e langlopende onverdeelde boedelsnan aki i kaminda korte e ora ei den un. Den un proseso spesífiko diseñá pa esaki ta bai atendé ku e asuntu i yega na un repartishon ku no ta igual na esun di un herensia normal, pero ku e ora ei en ieder geval ta zòrg pa tin doñonan aktual atrobe di e propiedatnan i ku tur otro kos tambe den komunidat por sigui kana. Pasobra tres ten ke kone no ta reglá, no tin un hende ku ta paga onroerende zaak belasting, no tin un hende ku ta responsabel si tin shushi riba e tereno, no tin, ya, bo ta keda ku yen di problema den bo komunidat ku no ta wòrdu resolvé. Anto netamente pa tackle e asuntunan aki e posibilidat aki a wòrdu kreá. Tin hopi di e kasonan ei? Si bo sa. Tin varios di nan. Tin riba e website di korte bo por haña un lista di esunnan ku awor aki ta wòrdu tratá. E riba nan tambe tin tur e dokumentonan relevante di e diferente kasonan aki. Netamente paso bo no sa precies ken tur e herederonan ta, dus e ora ei mester tin un kaminda openbaar, kaminda tur hende por yega na e informashon i ku nan por disidí si nan tambe ta kalifiká nan mes komo heredero den esei i ku nan por mèld nan mes an komo tal i bai buska e pruebanan e ora ei tambe ku nan tambe ta toka parti den e tereno si òf no pa nan por du mei den e proseso. I e prosesonan aki ta dura largu, pero si bo kompar'é ku ya e e e e tempu ku e onverdeelde boedelsnan aki tin pará kaba, tin di nan tin sinkuenta, sesenta òf mas aña mes pará sin resolvé. Awor mes nos toevallig nos ta bezig ku un ku tin dosha i piko aña sin sin repartishon, ke men ta pa vários generashon kaba no ta tin un repartishon adekuá i ku awor aki mester bai hasi algu. Dus pa bo por yega na di un of otro forma informá tur hende ku por ta relevante den esei, no, ya, bo tin mester di un plataforma pa hendenan por yega na informashon. Esei ta riba awor aki riba e website di korte, pero kada bia ku un dje prosesonan aki ta bai wòrdu inisiá, mester publiká esakinan den korant tambe i zòrg di manda in ieder geval e herederonan ku si ta konosí un kopia di e petishon ku a wòrdu entregá na korte. Oh, ok. Mi tin un histo un pregunta aki tòg basta interesante. Si bo a traha un tèstamènt den pasado, pero a resultá ku e notariskantoor a sera pa un òf otro motibu, kiko ta pasa e ora ei ku e tèstamènt ku bo a traha? Ta lo a tuma lugá un overdracht, tòg? Wak, souiso, so mi sa presis, Bai menshoná nòmber, pero mi sa presis kua notario esaki ta referí n'e i kiko e problema ta, pero na e momento ku bo traha un tèstamènt, e tèstamènt aki ta wòrdu registrá, i nos tin un kos ku yama un tèstamèntregister, dus no ta asina ku e tèstamènt ta somentá ora e notario no ta den funshon mas, pero banda di esei ta asina ku kada standplaats di un notario Na e momento ku e notario stòp di ta den funshon, ta yega un otro notario, un notario nobo ku tin ku tuma e standplaats ei over. Anto e den e overdracht ei tur e minütnan di e e notaris anterior ta bai mei den bewaring serka e notario nobo. Kimen tur kos ta keda konservá pa bo por tin un un ya un historia completo no no ta asina cu e coy ta bay perdi. Y nos tin un opmerking aki tambe, no lubida cu Belastingdienst komt ook kijken. Claro, claro, Belastingdienst ta un dje promenan cu mester wordo paga for di den e e herencia, dus manera mi a bisa ta lasten en lusten, hè, dus lasten vooral nos tin tendencia di lubida, anto Belastingdienst ta un di nan. Ok. Awor dado caso aki mi no ta di acuerdo cu loke tin den e testament despues cu un hende fayece, ni mas cu mi bula riba caya abou, e no por wordo cambia. Ya, esey Anto cu mi bin cu argumentonan eigenlijk pakico mi ta haya cu tal cos, tal cos, tal cos, tal cos. Sí, wak. Na e momento cu un hende traha un testament, saliendo for di punto di bista ku loke el a hinka den su testament no ta no ta kontra di lei, ya, so lei tin sierto regelnan ku bo mester mantené bo mes n'e así na e momento ku bo ta traha un testament. Bo a bisa ku e no ta kontra di lei, No ta asina ku bo por yega gewoon anto bisa ya mi no ta eens ku e testament aki anto bo sa laga nos pone un banda. No ta funshoná di e forma ei. Ta den zeer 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 uitzonderlijke gevallen, ke men den eksepshonnan ya hopi minimal bo por tin un situashon kaminda bo por bai un korte anto pidi korte pa anulá un testament. I esaki, ounke ku e diskushon aki nos ta hañ'é ya relativamente hopi, pasobra hopi bia mi duna un voorbeeld, bo tin un un tata ku ta divorsiá, anto nèt ora el a kumpli manera un setenta i piko aña el a haña ya un yonge dame ku a bin alegrá su bida, anto el a disidí di kasa ku esaki na laatste momento, anto e ta traha un tèstamènt anto laga tur kos atras pa e jufrou. Anto e tipo di situashonnan ei hopi bia ta krea e e ya un situashon kaminda e yunan òf esunnan ku keda atras ku e ora ei den momento ku e fayesé ta bin haña sa ku tin un tèstamènt anto ku esei ta e situashon ku nan ta bai bisa ya pero e persona no tabata bon mas ke men den momento ku el a el a traha e tèstamènt ei no tabata bon bei mas te pa e ta tin e posibilidat di traha e tèstamènt ya enton den e situashonnan ei bo ta bai drenta den un diskushon e ora ei si e notario a hasi su trabou manera mester ya of nee si el a zòrg di chèk pa e persona tin un verklaring di dòkter ku e ta compos mentis ku e tin e kapasidat di por yega einan i indiká kiko su tèstamènt ta ya. Ta diskushonnan ku tin den diesocho aña ku mi tin ta ehersé e ofisio aki te ainda mi no a haña niun dje gevalnan ei a resultá di bèrdat den anulashon di un tèstamènt. Ke bo ta haña hopi diskushon derover pero ku si datwèrkelijk e ta yega na anulashon di e tèstamènt ta zeer zeer uitzonderlijk. Mi no ta bisa ku e no ta eksistí pasobra tin jurisprudensia over dje esaki ke men e ta eksistí Pero ta uitzondering op uitzondering op uitzondering, no ta algu komun i koriente. Nèt mi ta bai puntra bo, no? Na momento ku mi ke bai traha un tèstamènt, mi ta yega gewoon e notariskantoor, traha mi afsprak, mi ta bin pa mi traha un tèstamènt. Tin algun papel, keseinan, ku mi tin ku bai èkstra kuné? Bo a hasi menshon awor di un doktersverklaring, keseinan, dus. Wak, sowieso sigur na e momento ku bo ta mas di edat anto òf pa un òf otro motibu tin un e notaris por tin un motibu pa duda den bo salú mental, den bo kapasidat di por representá bo mes. E ta obligá di pidi bo un doktersverklaring. E ta obligá di hasi esaki pasobra e mester dèk su mes in pa e no bai traha un testament ku bo, anto resultá ku ya eigenlijk bo no ta tin e kapasidat n'e momento ei pa por hasi esaki. Dokumentonan ku bo tin bai kuné, ya no ègt rekomendabel ta naturalmente si bo tin propiedatnan pa bo tin un bon deskripshon di esakinan. Si ta kasnan pa bo tin e akta huntu ku bo di bo kas òf un uittreksel di kadaster òf in ieder geval algu ku e notario por usa pa identifiká bo kas legalmente manera mester. I si tin otro kosnan ku bo ke laga atras ta hopi bon pa bo tin ya algun dokumentashon di eseinan ku na e momento ku ta deskribí e bienesnan ei den bo tèstamènt nan wòrdu deskribí na un manera korekto. Banda di esei, algu ku ya lamentablemente mi ta mira basta bia bèk den tèstamèntnan ta ku nòmbernan di herederonan no ta wòrdu korektamente menshoná den e tèstamèntnan. Bo ta mira fout den e nòmbernan ku despues ora e persona fayesé e ora ta bin diskushon over di si ta tal hende tabata e bedoeling of si ta tal hende pasobra a usa un nomber di cariño of anyway dus bo ta haña bo cu discusionnan innecesario dus na e momento cu abo como persona tin idea di traha un testament y nombra heredero of duna un hende un cierto propiedad conforme un legaat ta hopi bon pa bo tin copia di nan ID. Pa bo in ieder geval por indiká na e notaris kiko e nòmber korekto ta, e fecha di nasementu, etsetera, ku bo no tin diskushon over di e identidat di e persona ku eigenlijk bo ke laga algu p'e. Pero ya, verder ta bo bo eskoho, un tèstamènt ta hopi liber, ta bo ta skohe kiko tin aden, ta bo ta skohe kiko bo ta laga pa ken i kon bo ke hasi esaki. I tin hopi libertat den esaki pa bo mes por disidí kon bo ke bo kosnan i pa ken. Ok. Awor dado caso pai a fayece den kashi pai a skibi na man e mes a skibi ele kiko ta laga atras ku tur yu tur yu a firma huntu den un reunion familiar nan a skibi ele no a bai oficialisa esaki na notaris. Ja. Kiko awor? Ja, si ta un dolor di kabes. Pasobra ya no tin un manera na e momento ku pai a fayesé pa verifiká bèk si di bèrdat pai a traha esaki. Dus bo ta e situashon ei ta malísimo. Nos por papia mei ora over di dje, pero E ta sosodé anto? Si, e ta sosodé i e ta sosodé ya mas ku bo ta kere. Rekomendabel absolutamente ta pa si bo tin idea di skibi algo asina hasié na un notario. No bai hasié na kas ward'é den un kashi anto kere ku esei ta sufisiente pasobra esei mi por garantisá bo ku ta trese problema ora bo fayesé. Wow. Ok. Un tópiko tòg basta basta interesante i bo por bisa ku tin hopi hanchi, diferente hanchi kaminda bo por kue den esaki. Pasobra ke tu bai bo ta haña bo ku kosnan ta bini dilanti ku dor ku bo no a pasa den, bo no sa. Bo ta asumí anto bo ta tende di e hende i fonan kaminda eigenlijk tur situashon ta diferente. Ke men ta pasobra tal famia tene asina, lo e sosodé asina ku nos tambe. Dus mi por hasi komparashon praktikamente. No, esei ta e parti difísil di esaki, ku kada situashon ta riba nan mes, kada situashon familiar ta riba nan mes hopi bia, pero kada situashon di e e bienesnan i e debenan tambe ta riba nan mes. Ki men bo no tin un un regla ku ta absoluto pa tur hende. Ok. Laga nos wak. A sobra nos un par di minuut mas ainda aki. Ta tin algu mas ku bo kier a agregá? Ku kisas nos mal lubidá di puntra? Mi no por pensa nada awor aki, pero ya, mi ta mi ta habrí pa kualke pregunta ken ku ta ku tin algu ku nan ke sa, nos nos t'ei. Sí, laga mi chèk ku nos téknikonan patras ku kisas tin pregunta ku nos a faya. Anto ora ei nan por mand'é la emisora dilanti pa nos por lesa. Mas ku klaro siguidó, nos ta gradisí bo un bes mas pa bo sintonia. Danki pa tei huntu ku nos awe. Anto laga mi chèk. Danki na I Am Tastic. Tambe nos ta gradisí Henriquez Law un bes mas. Curopa Imports tambe pa a hasi e programa aki posibel riba e djarason atardi aki. I nos ta rekordá tambe ku esaki no ta e úniko programa ku nos tin. Den pura e nos a nos un gato keep on moving e riba e djarason aki. Anto um, manera nos indica am seguido awe ta derecho di esnan ka keda tras despues di fallecimento di un ser kerí. Anto um, mi ta mira ku nos no tin mas pregunta, tabata ta hopi Interesante, danki na tur ka sigui i duna komentario, mi ta mira kinan un hopi bon programa, danki. Kisas bo tabata tin mas pregunta a meneer Elhage, pasobra meneer Elhage ta ta un tòg ku tabata basta aktivo. Mi ta kere dor ku e ta pasando den dje, el a bisa indiká ku tin diesdos aña kaba den un lucha despues ku su tata a fayesé, anto kisas tabata tin algu mas ku e tabata kier a sa. Ami mas ku klaro mi ta puntra, So mi tambe ta puntra pa mi sa, mi no sa tur kos. Anto manera aki mi a bisa kaba, tur situashon ta diferente, dus preguntanan kisas ami ta hasi no netamente ta kuadra ku bo situashon ei nana. P'esei nos ta invitá bo ta libremente pa hasi mas pregunta. Um, ainda Jim, mi ta ripará ku mester tòg tin un tiki mas informashon di importansia di traha un tèstamènt. Bo ta, bo ta kompartí e mesun opinion ku mi? Sí, esei ta algu ku, ya, pa un of otro motibu e no ta forma parti di nos cultura ainda cu nos ta regla e tipo di cosnan aki, pero absolutamente e ta extremadamente importante. Mescos cu hopi bia na e momento di matrimonio nos tin e tendencia romantico di no bay traha huwelijkse voorwaarden, pero e estadisticanan ta contra bo, no? Ke men di bo, bo mester pensa un tiki realistico den e parti ei. E momento di casamento tur hende ta happy y fiesta, pero na e momento di divorcio e dan worde het heel vervelend. Y si bo no ta tin e huwelijkse voorwaardennan cu un koude uitsluiting, e divorcio ta bira hopi vervelend. Dus Meskos e ora ei den e kuadro di testament bo ta mira ku e tipo kosnan ei ya simplemente nos no ta regla nan i ku ta te ora e baka hoga na pos e ora ei nos ta bai buska un manera pa pa atende e asuntu pero ya e ora ei eigenlijk ta lat no e ora ei bo no tin mas bo no tin un manera pa dirigi e asuntu mas Ya bo ta den brasa di Señor ei ariba ku Dios su poder. Bo no tin un manera pa dirigí bo yunan mas, bisa nan kiko di hasi, kiko no di hasi. Dus ta nan mes tin ku bai atendé, anto meestal esei ta forma pelea. Dus si bo tin un manera pa na bida di evitá esaki, òf evitá si no ta yu bo tin e otro herederonan ku bo tin pa nan pa tin diskushon over di algu ku abo ta laga atras, E solucion di mas facil ta pa bo traha un testament. Ok. Mi tin un pregunta toch aki. Si bo tin un, un pareha, nan a casa bo, um, como ta mele? Buiten gemeenschap van goederen. Dus cada hende ta traha riba nan kosnan, nan tin dos yu. Anto huntu nan a disidí, ok, ami ta laga um, tur kos pa yu number A, anto mi kasá ta laga tur kos pa yu number B. Esei ta posibel, toch? Ta keda na abo kon bo ta inke den otro. E ta posibel, den bo testament bo ta vrij na hasi loke bo tin gana di hasi. Ok. Awor na momento ku bo traha un testament tòg, kon liye esei ta sosodé? E ta dependé di e notaris. Esei si mi no tin un bista riba dje kon liye nan por hasi esaki. Loke mi sa si ku na e momentonan aki dor di skarsedat di notarionan ku tin wachtlijstnan basta serio na e notariskantorennan, Pero esei den e kuadro di e trabou mes ku mester wòrdu hasi, ya, mi no tin un idea kon largu un notaris ta tuma pa di bèrdat traha e tèstamènt. No por ta hopi largu si no. Bueno, ta un kos ku ta dependé di tur diferente otro instansia òf otro hende pa bo traha. Ta algu gewoon kaminda abo Loke abo ke pa sosodé despues di bo no tei mas, wòrdu pone riba papel. Ok. Toch best wel interesante, pasobra bo ta kere ku bo ta drenta den seke notaris, anto e mesun dia ku bo drenta seka dje kisas e dia mes bo sali ku bo envelop òf ku bo. Bo konosé notaris bon, bo ta kaba lié, mi ta kere. Semper na Kòrsou tin omweg. Semper tin un manera. Ok, hopi interesante. Achim, danki pa bo tempu. Ah, mas ku klaro, mi tambe a siña hopi. Ah, mi tambe sa hopi. Mi tin sigur ku nos siguidónan tambe a sa hopi. Anto, um, lo ta great pa aki tres siman nan tei bèk. Ainda nos no tin un tópiko, dus siguidó mi ta kere lo ta great si abo tin un um, Preokupashon ta kana kuné di derecho di kiko lo bo ke sa, pasobra ta hopi kos lo bo tin derecho riba dje na e bida aki, den e mundu aki. Anto bo por djis mand'el den nos inbox òf bou di kalke video ku nos tin di promoshon di Sa Bo Derecho ku Shania Jim i asina nos por tuma bo topiko tambe na konsiderashon. Anto traha riba dje pa asina bo tambe ta bon informá aki tres siman. Pues e invitashon ta bai pa aki tres siman nos ta anunsiá presis e fecha i e dia, kisas no ta un djarason manera awe, pero en todo kaso nos tin un sita si. Achim, danki pa bo tempu. Mas ku klar nos ta gradisí Henriquez Law. I am tastic i laga mi wak. Yes, Europa Import. Nos stay back despues di I Got to Keep On Moving. Aki mupi danki, bo mesa pas un feliz anochi verder. Y nos ta keda en contacto. Yes. Tur ka sigui nos, danki pa atencion y te otro un bia, cu Dios su poder.